Piensa que está haciendo unas cosas. Sol timón a babor. Mira, el chico está en el botalón. Sí, ya recogió la bandera. Bajando la banderita. Se están despidiendo. A ver si se ve. Yo estoy viendo con la mano izquierda para no tocarte a ti. ¿Para qué? Para no tocarte a ti con la derecha. Mira la hélice de pro ahí, ayudando. Máquina avante. Mira el timón gorda. Metido todo a estribor ahora. Una paladita y con la hélice de proa y una paladita avante hacen un 360 ahí mismo. Muy guay, espectáculo. Precioso barco noruego partiendo de Santa Cruz de Tenerife. Beautiful Norwegian boat leaving the port of Santa Cruz of Tenerife. Mira, no te fijaste quién estaba en timón.
heading to Bergen. Vamos a hacer dirección a Bergen, Noruega, una previa vuelta a las Islas Canarias, luego rumbo sur a las islas de Cabo Verde y al norte otra vez, norte de Escocia y Noruega. Boat's going to go around Canary Islands first for 10 days approximately, they told me. Then it will head to Cape Verde, down south of Canary Islands, about 800 nautical miles south of Canaries. I'll go around those islands for a few days and then head up north to the north of Scotland and back to Bergen, Norway. Imagínate, el barco es de 1914, imagínatelo en la época y antes, los barcos sin motor. En el 14 tal vez tendrían motor ya de vapor y demás seguramente, pero imagínate a finales de 1800, a mediados de 1800, mover estos barcos, ¿no?, sin motor alguno. Qué pasada. Qué preciosidad de barco. What a beautiful ship.